mo eh. Kaway-kaway! Awa pa ba ya? Yato, ano, otro. Kaway-kaway na, kaway-kaway, otro. Anak siya. Happy birthday, Christy. Okay na. Double na siya. Okay na. Ah, sige pa patigyan na lang. Ipat-ipat ba? Walang nakaupat. Ay. Take a wish. 1, 2, 3. Yeah, happy birthday.
What is ikuan, Patrice? Dili nga. Home na, sige na. Oh, so, wala. Ligo na, Pat, ligo na. Oh. Ligo na dyan. Sige na. First time. Ja, sige na, Ja. Yan. Ayaw ka to sa laom. Ano tang? Tignaw? Tignaw? First time? Sige na, babe. Sana. Cold spring. Na, mas grabe ito na ito primero. Kaya alas 6 pa kita din eh. Timing ka, pasong panahon.